jemur itu kan mesin capeknya besar. Hari ini aku mau unboxing mesin capit yang mini. Ayo kita buka sama-sama. 1, 2, 3. Kita buka pelan-pelan dari belakang. Apa yang kita? Oh, kita dapat bonekanya. Ini ada bonekanya nih guys. Kita dapat boneka berapa ini? Bonekanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 guys. Terus kita juga aku dapat kabel datanya guys. Ini aku mainkannya pakai power bank. Ayo kita buka mesin capitnya. Yuk. 1, 2, 3. Harus bukanya pelan-pelan ya guys. Agak susah. Semuanya harus susah. Ini dia mesin capitnya warna pink kesukaan aku guys. Yuk kita isi bonekanya yuk. Ada 1, 2, jatuh. 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 guys. Yuk kita tutup. Bagus ya guys. Cara memasukkan kabel datanya kita dari sini guys. Ada ininya, ini tombol on-off-nya dan on-nya. Yeay, ini guys kabel datanya. Yuk kita colokin ke sini. Ya, dan ini power bank-nya. Yuk kita colokin. Kita colokin. Dan jangan lupa hidupkan power bank-nya. Dan setelah itu yang depan, yang ini dipencet ya, tapi harus pencet on-nya dulu. Kita pencet. Oke. Dan hidupkan ininya guys. Nih. Dan bunyi. Yuk kita main. Kita mainkan ya. Ini hidupkan ini dulu ya guys. Dan kalau kalian mau ganti lagu, tinggal ganti aja di sini. Dan lagunya ada 3. Yuk kita mainkan. Keras banget suaranya. Mau jatuh. Mati. Kalau mati tinggal dihidupkan lagi yang tengah. Lalu ke belakang. Kita capit yang panda yuk. Ini panda deh warna abu-abu ini kayaknya. Dapet deh kayaknya. Yeay, dapet guys. Lihat lagi guys. Yeay, dapet yang panda. Ini panda ya guys ya. Gak tahu ini apa, kayaknya panda deh. Oke, cara matikannya tinggal matikan yang belakang. Ini off, ini on. Jadi kita matikan ke sini. Nah, sudah mati. Ini guys, kayaknya